konstrukshon di nos hospital nobo. Mi tin ku bisa ku nos ta sumamente orguyoso di e desaroyo i e progreso di e proyekto aki. Ora mira kiko ta e servisio ku ta bai wòrdu duná i kuantu mehorashon lo tin den kuido di nos enfermonan i kuido intensivo i kuido di emergensia di esnan ku mester servisio médiko. No ta kuestion di un mehorashon di poko taya. Nos papiando di den kaso por ehèmpel di e kambernan di emergensia ku nos tin na e momentonan aki. Nos ta bai papia di un redoblashon di e kantidat di kamber. Nos ta bai tin diesshete kamber di emergensia i esei ta un di e puntonan ku hopi bes bo ta tende ku ora hende yega hospital nan tin ku wara hopi ora na e sala di emergensia. Ta bai tin diesshete kamber den un sistema tambe sumamente sofistiká kaminda ku hendenan no ta warda pafó pero tin sitionan speshal pa risibí tur e personanan huntu pa pone esnan ku ta warda den un spasio speshal. Einan kaba kaba nan ta bai haña tratamentu pa despues por separá nan for pa e diferente kambernan Basá ariba e konstata, kiko nan a konstatá ku e pashènt mester. Parti ku ta den konstrukshon nos a haya un rondleiding di kon leu e trabou ta kanando riba schedule. Nos por a mira físikamente e kompartishonnan ku ta bini den e hospital nobo ku mi ta bisa ku ta un improvement grandi pa komunidat di Aruba. Si bo mira e kambernan ku nos konosé kaminda tin seis pashènt awor ta bira kambernan di dos pashènt i kambernan di un solo persona ku tin tur ekiponan moderno i nesesario pa duna un kuido di kalidat. Mi ta kere esei ta bai hasi un kambio grandi pa nos pais unda ku e nivel di duna servisio na nos pueblo ta bai hisa enormemente. Mi ta kere ku ta un dia importante pa nos duna un pabien na Minister President, na Minister di Salubridat, señor Schwengle, na e board i directie di hospital i na tur e trahadónan di hospital ku un òf otro forma ta kontribuí pa ku e proyekto aki i naturalmente na e komunidat di Aruba un palabra di pabien ku e trabou ta kanando konforme e schedule. AIB i tur e ekspertonan di DOW, di Infrateam ku ta partisipá ta hasiendo nan máksimo esfuerso pa e trabou aki keda kla na ora. Nos a haya un presentashon ku probablemente na desèmber kaba nos ta bai tin e promé pashèntnan den e parti nobo pa asina ei nos kuminsá na renová e parti eksistente. Nos ta hopi hopi kontentu pa mira e progreso. E kontratistanan ta traha den un forma profeshonal, tur esunnan lokal ku ta involví i esunnan internashonal tambe. Tur trahando ku un dedikashon grandi, arkitektonan, ingenieronan, tur esnan ku ta proveé Ekipo i material tambe pa e konstrukshon aki ta trahando den un sistema sumamente profeshonal. Bo ta mira kada aspekto di e hospital aki ta bini na e nivel di mas haltu ku bo tin den mundu. Nos pais ta na un nivel unda ku nos pa e próksimo binti, trinta aña nos lo tin un servisio di kalidat na promé lugá pa nos siudadanonan i despues tambe pa duna servisio na nos bishitantenan. Dus nos ta kontento pa ku esei i nos ta sigui monitoreá e trabou di serka.